reporter akorte doan phan adap kimi radong pajilo adat militum north eastern range silunijan forest range ahin pe lasi pini nalitum phan ladak nilitum range office platform long nepa ik abangke lai hello je carbing long life pen 20 January arni jitu a news ke paklang la so puthat nili nam klar ki pi pusing ngali tum kado hoye kote phanang hangi ase la so a news ki klang puthat abangge nili la so clarification si ki pi kang tum je silunijan forest range pen kene pathing piam hang norms follow up kuri repin pen joy pen aju pirlo dakewan tanga thing pi alang lilitum jojor et pu news ke klang si lilila so puthai sin nilitum han pachini ko je nilitum forest north eastern range forest range pen nilitum kene thing pi a kado kami kusitame as per auction procedures ateng pen as per directions of DFO alang litum kado kawe norms follow up kuri air pen range office level long DFO level pen order ating si nilitum dak kisistang ating pi nilitum release aso ka release abud abangke dak pen gari ke chon mate dak pen gari ke bar la sohor bange abud dak pen ke anar lo si bar po jongsi gari kilo der hook mate alang litum kachima nagari lebar hai hui kom hek pulote ladapen kilot ke der joinesi ajo firlo mane dakmen si ke bar ajo firlo ta most probably 5-6 malam si bar lasi alang litum allegation ke wana teng pen ajo firlo thempi aron repen te chojor ko alam man ke ahok kali lapen aron dam dipin lo lasi nili chini kantung abangke lalo je 2022-23 financial year saho nilitum dak silunijan forest range pen 1081 pieces miscellaneous non-sal lapen barmistic haihu nilitum dak north eastern range silunijan pen sis iklong 1081 pieces lapen ladak total volume nilitum kadogawe hisab et si nanglitum phan with record si nilila so alam na pachini po je 127.428 cubic meter 1081 pieces pen nilitum 127.428 cubic meter athing pi nilitum si siglong lo la pen la so athing pi as per procedures DFO office level on option ka conduct tengsi nilitum DFO order ateng pen nilitum release iglo la pen la so 127.428 cubic meter ateng nilitum government revenue realize iglo gov revenue out of GST la pen kadogawe a tax baddi nilitum 16,56,457 a mediu banke Carbing long autonomous council arideng kodai iklo nilitum lasi alang litum dak jitu allegation ke wana teng aron ripen kachojor kacholang polam mani ahok kali nilitum with proof nilitum with DFO's order kadogawe nilitum arideng do lasi ladaka banke with proof sin nalitum phan nang pachini iklo 2022-23 financial year sahut bankruptcy amuni highest bidder ting haladak DFO's office pen dak order ampal iglo lake one number ke Samson inti Koilamati Juri Bora Golaghat Biju Soikia Golaghat Noven Terang Borneria Sika Teronpi Difu Pratap Singh Rongfar most probably Borneria
bongsok lekte suryoja. Alang litum si highest bidder iglo. Alang litum pansi 2022-23 and inkan ke alang litum pansi la highest bidder tengpen alang litum pansi thengpi mocha khodai iglo. Nasi alang litum pene ke chini kan tum do pulote nilitum with the force order pustame nilitum mari dengdo. Abang ke lapu si tambong pose pulo la sokot khang da ko lam patak na to mahin pen koson alam se paklak kon ko. Nasi carving long life pen alang litum halasu tariging koyer ni jitu ke paklang. Barmistik dambong pu alang litum pachini glo lapen Silunijan forest range lapen bukajan forest range atum ne dunde det pu alam si alang litum hadak pache tagiglo. Lasi kapregaren salam nili pudunde dak nilitum northeastern range forest range pen bangke lahai illegal transportation aputhak nilitum action dengiglo barmistik aputhak pustame nilitum 2022-23 aninkan nilitum homthom lp agari nebiglo aso homthom agari pen nilitum 532 pieces barmistik sis iglo lapen total volume bange 89.242 cubic meter atheng pieces iglo lapen government revenue pustame 13,85,130 rupees nilitum carving law autonomous council reading hodai revenue banke lasi warmistik aputhak nilitum action ene polam bange lapange pachubayala nilitum action pustame enik bomlo aru lasoteng si nilitum atheng pi hahi agari hahi pustame sisiklo lakin neptang thing pi bini abang ke nang tu aku books to jong jong lap alam thiku thak son son pen pieces pen nilitum 13,85,130 rupees banke carving law autonomous arideng hodai glo ni pachini glo noven terang born area Sika Teron Difu Pratap Singh Rongfar most probably born area Bongsok Lekte Suryoja. Alang litum si highest bidder iglo. Alang litum pansi 2022-23 and inkan ke alang litum pansi la highest bidder tengpen alang litum pansi thengpi mocha khodai iglo. Nasi alang litum pene ke chini kan tum do pulote nilitum with the force order pustame nilitum mari dengdo nilitum kado kawe TP as per procedures ateng si nilitum TP kado kawe release iglo nasi lan sina nilitum Litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta.